Sam 39. Gimthuak mi kipuanna. David la. Ka lei a thil ka hihkhelh louhna dingin ka omdan ka veng hoih dinga, mi gilou saloute ka ma a a om sung uh, ka kam mukgakna in ka gak ding ka chi. Huchiin dai dide in pau louin ka om a, hoihlam ah leng ka dai dide a, himahleh ka lungngaihna toh thohin a om zawsop hi. A sungah ka lung a sa vutvut a, ka ngaihtuahna in mei a kuang khia a, ka lei in thu ka gen ta hi. Toupa, ka tawpna ding leh ka dam chiang ding bangchi ahia chih hon theisak inla, ka hinna bei kin dan hon theisak in. Ngaiin, ka damsung khutpek tan phet in a na siam a, ka kum na mitmuhin bangmah tham ahi kei a, michih a hoih lai pen un bangmah lou lel ahi vek uhi. Michih nuamsa bangin a vak ngei ua, a mawkbuai ngei nak uhi. Gou a kholkhawm ua, a luah ding lah a thei kei uhi. Toupa aw, tun ka bang ka ngak dia, nang ah ahi ka lametna a om. Na tatlekna tengteng lakah hon honkhia inla, mihai gensiatin omsak ken. Nangmah hih ahih ziakin ka pau kei a, ka kam leng ka ka kei hi. Non satna ka kiang akipan lasuan inla, na khutkhak a ahihman ka hi. Mi a tatlekna ziakin thuhilh a na sawiin a deih lai pen leikha bangin na hihsia a, michih bangmah lou lel ahi uhi. Toupa aw, ka thumna ngaihia inla, ka kikouna ah na bildoh inla, ka khitui kia daihsan ken. Na mikhual ka hi a, ka pipute bangin khualzin tam lel bang ka hi ngala. Aw, hiai akipan ka pawt a, ka omlouh paisuak vengveng main ka halh nawn nadingin hon hawi in.